Tere, Argo! Tere, tere! Ma saan aru, et me leiame siin spordiklubi Sparta Eesti seda nagu igapäevaselt, et sul muud tööd nagu ei olegi. Ei, ma arvan, et see on nüüd põhitöö ja no, teine töö tuli ka, see on nüüd magistratuuris vähe õppida, aga sinna peas ka jõudma. No, aga siis on meil isegi täiesti õigustatud, me paneme su autorooli ja paneme sind liiklema. Sa liigud autoga palju? Iga päev. On sul mingid enda asjad ka, mis sind juba häirivad? On sul juba välja mõeldud? Eks see ikka tegelikult on ja üht-teist tuleb meelde tuletada. Ja kui lähed nagu liiklusesse, siis hakkavad kohe siin ajude vahel kohe koputama. No, väga hea, siis lähemegi autosse ja vaatame, mis sulle silma jääb. No, Renault Scenic, üsna suur auto, kuidas tundub? Tegelikult on suhteliselt mugav, et selline hea uue auto lõhn on nagu juures ja kõik paistab nagu ikka nagu autol, nii et ainukad asi, mis tuleb ümber harjuda, on manuaalkastiga, et igapäevas kasutan automaati, nii et aga tuletame meelde, sest sellised autosid on mul päris mitu tükki olnud, nii et No kui sa igapäevaselt sõidad, siis on sul kindlasti midagi, mis on silma jäänud, mis häirib või vastupidi rõõmustab kõige rohkem? No, häirib see, et no, ütleme jah, et tänu kohalik omavalitsuste valimistele see aasta nüüd on jällegi meie teed korda tehtud, et see valimised on mõne mõttes tere tulnud, et kõik hakkavad liigutama ja siis need nii-öelda teed said korda, aga ma millegi vast arvan, et valimised läbi saavad, siis on järgmine suvi on need teed veel hullemad. Ja mis kaasliiklejatest arvad? No, tegelikult mul üks hästi hea juhus alles, et ma sõitsin just Spartasse nii-öelda tööle ja sõitsin nagu ringtee peal ja tahtsin nagu, noh, mul on peatee. Ja siis üks naiste rahvas mõtles, et ta ikkagi temal on, tema tuleb nii-öelda ringteele ja ei pea mulle nagu teed andma ja siis ma andsin talle signaali, et me tuleks samari tekinud ja siis ilus naisterahvas uhke autoga näitas mulle näppu, nii et siin mul oli küll niimoodi karp lahti, et mis asja nüüd oli. Aga kuidas kokkupuuted politseiga on olnud? Meil on kiirusepiirangud 50, me oleme praegu korralikult küll sõitnud, aga minevik? No, ütleme niimoodi, et ma just mingi liiklushuligaan ei ole, aga neid liiklustrahve mul tegelikult üks jagu ikka on, seepärast, et ma otsustasingi oma nii-öelda mootorata ehk paigi maha müüa tänu sellele just, et asi läks nagu hakkas üle kätte minema. Ikka peab aeg-ajalt ju napsutama ka, on ju üritus igasuguseid. Kuidas sina teed kindlaks hommikul, et sa oled täiesti kaine poiss, et sa võid rooli istuda? Lisaks sellel, et sul ennast on nii? No, mul on selleks olemas enda kodus üks väike abivahend, ehk alkomeeter ka tegelikult, et ta on küll juba viidamast taadamast ajast ja võib-olla peaks ära kalibreerima, et kas ta eeti näitab, aga siia maani on mind aidanud, nii et ma ei mitte kunagi ei riski sellega, et ma ei tea, kas mul on nii-öelda jääknähud või ei ole, kui need üldse on. Ma teen selle siin kohal, ma arvan, väga kasuliku ettepaneku sinu jaoks. Ihka see prügikasti või pane põlema või hüppasid peale oma suure kehaga. Sest meil on sulle kingituseks ka üks päris korralik 200 euron alkomeeter. No nagu lubatud, Algoscan Style, mis ma saan aru on põhimõtteliselt politseisüsteemiga, sellise keemilise mõõturiga, et sellega sa kindlasti oma mitmekümne aasta vanuse alkomeetriga hakkama saad. Ja ma ütlen niimoodi, et eelmise staarid on hakanud lausa põhimõtte pärast õhtul veini jooma, et saaks õhtuti puhuda. Nii et, aitäh sulle! Kui teile ka, et suurepärane kingitus. Nii et ma arvan, et sellest on palju abi mulle. Iga saa, nii.